Peb viv ncaus Muas Yuav Txiv nyob rau lub zos Hmoob Noj Neeg yog ib zaj dab neeg uas tham tau txaus ntshai txaus rhiab. Nyob rau puag thaum ub txawm muaj ib lub zos, nyob rau hauv lub zos ntawm no mas yog ib lub zos Hmoob uas loj dav kawg nkaus li. Yeej muaj tib neeg mas ua vaj tsev ncees ais qab zej mus rau hauv zos. Yog li no txawm muaj peb tug ntxhais muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 mus rau 16 xyoo. Nyob li ntawm peb tug ntxhais no ces tsis hais thaum me los txog thaum loj los lawv yeej sib sib hlub tas zog, yeej ua ke ntxwb ntxiag. Nyob li ntawm tus thib ib ces lub npe hu ua Qab Zib, tus thib ob lub npe hu ua Paj Nplej, tus thib peb lub npe hu ua Nkauj Kiab. Yog li no lawv ib txwm mas lawv yeej sib hlub ua ke nrwb nraim. Txawm hais tias lawv tsis yog koom niam txiv ib plab yug los lawv yeej sib sib hlub kawg nkaus. Vim yog txoj kev sib hlub txoj kev sib ncawg, thaum no Qab Zib thiaj li txawm hais rau Paj Nplej thiab Nkauj Kiab nkawd hais tias, lawv sib sib hlub sib sib nco li, es tom ntej no yog hais tias yuav mus yuav txiv los lawv yuav tsum tham kom tau cov txiv nyob koom ib lub zos, es lawv mus ua neej nyob koom zos ua ke, lawv txoj kev sib hlub txoj kev viv ncaus thiaj yuav tsis tau sib ncaim tsis tau sib nrug. Ces yog li ntawd tom qab no lawv los mus tham hluas nraug los mus nrhiav txiv yuav, los lawv kuj yog hais tias los mus tsom cov Hmoob uas yog nyob koom ib lub zos tham xwb. Ces txawm nyob nyob los mus txog rau ib xyoos, nyob rau lub xyoo ntawd ces tab tom noj paj tseb peb caug hauv Qab Zib lawv lub zos, mas muaj tib neeg pov pob yam lom zem xauv npo. Thaum no yeej muaj tej hluas nraug tuaj nrog lawv pov pov pob kawg nkaus, tab sis feem ntau ces kuj yog hais tias nyias nyob nyias ib lub zos xwb. Yog li ntawd lawv tsuas yog lam tham cov hluas nraug no tso dag tso luag xwb, lawv yeej tsis kam mus yuav tsis kam mus pib neej nrog li. Ces txawm nyob nyob los mus txog rau ib hnub ces txawm muaj peb tug tub hluas. Peb tug hluas ntawm no ces txawm yog cov Hmoob noj neeg ntag. Nyob li ntawm tus thib ib ces lub npe hu ua Tub Zoov, tus thib ob ces lub npe hu ua Choj, tus thib peb lub npe hu ua Lwm no. Thaum no peb tug tub hluas Hmoob noj neeg no lawv kuj txawm tuaj ua si, tuaj pov pob tham hluas nkauj txog rau ntawm Qab Zib lawv lub zos. Thaum Qab Zib lawv paub hais tias peb tug tub hluas no los nyob koom ib lub zos tuaj, mas ua rau Qab Zib, Paj Nplej thiab Nkauj Kiab lawv zoo siab kawg nkaus hais tias lawv yuav tsum tham peb tug tub hluas nyob koom ua ke li no, mas tom ntej no lawv thiaj yuav tsis tau sib ncaim tsis tau sib nrug. Ces yog li ntawd Qab Zib lawv pab viv ncaus kuj txawm nrog Tub Zoov lawv pab kwv tij, ces lawv kuj txawm sib tham ua nkauj ua nraug, yam muaj txoj kev kaj siab kawg nkaus li. Yog li ntawd Tub Zoov lawv pab kwv tij txawm tuaj tham hluas nkauj nyob rau lub zos ntawm no tau muaj plaub tsib hnub ntawd xwb ces txawm ua rau Qab Zib, Paj Nplej thiab Nkauj Kiab lawv nyiam nyiam Tub Zoov lawv pab kwv tij no kawg nkaus. Lawv txawm ua si los mus tau thaj tsam li ntawm plaub tsib hnub ntawd, ces yog li ntawd Nkauj Kiab lawv thiaj li txiav txim siab los mus yuav Tub Zoov lawv pab kwv tij no lawm. Thaum lawv peb viv ncaus no tau los mus yuav txiv nyob koom ib lub zos li no, mas yeej ua rau lawv zoo siab kawg nkaus li. Vim yog hais tias tom ntej no lawv yuav tsis tau sib ncaim tsis tau sib nrug lawm, es yuav tau nyob sib hlub mus kom tag ib sim neej, mas ua rau lawv zoo zoo siab tsis nco qab muaj txoj kev nyuaj siab dab tsi. Tab sis ua cas thaum Qab Zib lawv los mus txog rau hauv Tub Zoov lawv lub zos no, mas lawv lub zos no yog ib lub zos uas coj txawv txawv kawg nkaus. Cov Hmoob uas yog pom Qab Zib lawv mas ua rau cov Hmoob no mas zoo siab tshaj plaws li, zoo zoo siab mus nkaus li yuav tau ib yam dab tsi. Yog li ntawd ces Qab Zib thiab Paj Nplej thiab Nkauj Kiab lawv txawm los ua neej nyob rau hauv lub zos no lawm. Ua cas lawv txawm pom tau hais tias lub zos no mas yog ib lub zos txawv txawv kawg nkaus li. Tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos no mas yeej tsis lam pom yuav tuaj mus ua liaj ua teb khwv noj khwv haus. Txhua txhua hnub ces tsuas yog hais tias pom pa taws ncho thaum sawv ntxov thiab thaum tsaus ntuj xwb, mas txhua txhua yim neeg ces lawv yeej tsis lam tawm rau nraum zoov, lawv tsuas yog hais tias nyob hauv tsev kaw qhov rooj nti xwb. Thaum no lawv peb viv ncaus thiaj txawm los sib tham hais tias, ua cas txij thaum lawv los ua nyab rau hauv lub zos no, mas pom tau hais tias lub zos no mas coj txawv txawv kawg nkaus li, yeej tsis lam muaj neeg yuav tuaj mus khwv noj khwv haus. Tab sis lawv saib mas yam li lub zos no mas yog ib lub zos uas muaj muaj noj muaj haus tas zog. Thaum sawv ntxov tsees thiab thaum tsaus ntuj, mas lawv yeej rauv taws ua noj ua haus yam ncho ua niab xwb. Thaum lawv pom tau hais tias lub zos no txawv txawv mas yeej ua rau lawv muaj txoj kev me siab me ntsis. Yog li ntawd thiaj li txawm muaj ib hnub, ces Qab Zib thiaj txawm los noog Tub Zoov hais tias, ua cas nyob rau hauv lub zos no es tsis pom neeg tuaj mus ua liaj ua teb li? Es yog li ntawd cov neeg nyob rau hauv lub zos no, lawv ho noj dab tsi tiag? Thaum no Tub Zoov thiaj li txawm hais rau Qab Zib hais tias, nyob rau hauv lub zos no mas cov neeg lawv ua teb ib lub sij hawm xwb, ces thaum liaj teb tag lawm ces lawv thiaj los mus nyob rau hauv vaj hauv tsev li no lawm xwb, es kom Qab Zib tsis txhob xav ntau. Yog li ntawd ces Qab Zib lawv pab viv ncaus kuj txawm los ua neej nyob rau hauv lub zos no tau ib nyuag ntu sij hawm. Ua cas txawm los txog rau ib lub sij hawm ces ua cas Paj Nplej txawm cia li mob mob kawg nkaus li. Paj Npleg txawm noj tsis tau mov thiab, zoo li Paj Npleg tus kheej ces txawm sab sab tas zog. Thaum cov Hmoob noj neeg nyob rau hauv lub zos no hnov tau hais tias Paj Npleg tsis tshua xis neej lawm, mas lawv sawv daws zoo siab kawg nkaus li, koj luag ntxhi rau kuv, kuv luag ntxhi rau koj, zoo siab npaum nkaus li yuav tau ib yam dab tsi noj ntag. Thaum no ces yeej ua rau Qab Zib mas xav tsis thoob li. Qab Zib thiaj li txawm rov qab nug ntxiv rau Tub Zoov hais tias, ua cas cov neeg nyob rau hauv lub zos no mas thaum hnov kiag hais tias Paj Npleg muaj muaj mob li no lawm, mas lawv tsis yog hais tias muaj txoj kev nyuaj siab, ho lawv tseem zoo zoo siab tas zog, es ua cas yuav ua rau Qab Zib tsis nkag siab cov neeg nyob rau hauv lub zos no li? Lub sij hawm ntawd Tub Zoov thiaj li txawm dag rau Qab Zib hais tias, qhov lawv zoo siab ntawd mas tsis yog zoo siab rau Paj Npleg, lawv muaj lawv ib txoj kev zoo siab xwb. Ces yeej txawm ua rau Qab Zib mas tsis nco qab xav txog dab tsi li. Yog li no ua ciav txawm nyob nyob los mus muaj ib tag kis, thaum no Qab Zib sawv los txog ua cas twb tsis pom Tub Zoov lawm. Ua cas Qab Zib mloog zoj ua cas txawm hnov tib neeg mas qw ntsoov nroog, hnov tib neeg mas tsuav nqaij nrov nris nraws rau ub rau no. Txawm ua rau Qab Zib poob siab nthav thiab Qab Zib xav hais tias yog lawv tab tom yuav ua dab tsi noj. Thaum no Qab Zib thiaj li txawm tawm plaws tuaj mus, ua cas txawm pom ib co neeg coob coob mas tab tom muaj ib co nqaij ntau ntau coj los mus tsuav, tus yuav ci li cas noj los muaj tag, mas zoo zoo siab tas zog. Thaum no ces Qab Zib txawm xam tsuag tsuag rau qhov txhia qhov chaw, ua ciav txawm pom kiag Nkauj Kiab. Qab Zib thiaj li hu Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, koj tuaj ntawm no thiab los? Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Kiab thiab Qab Zib nkawd thiaj los nyob ua ke. Ua cas nkawd xam rau ub rau no los ua cas txawm tsis pom Paj Npleg li lawm. Thaum no Qab Zib thiaj li txawm hais rau Nkauj Kiab hais tias, Koj tuaj txog es koj puas pom Paj Npleg? Ces Nkauj Kiab thiaj li txawm hais rau Qab Zib hais tias, Nkauj Kiab tuaj ntxov ntxov kawg tab sis yeej tsis pom Paj Npleg li. Lub sij hawm ntawd ces yeej ua rau Qab Zib thiab Nkauj Kiab nkawd txhawj txog Paj Npleg kawg nkaus. Nkawd thiaj txawm mus nug Paj Npleg tus txiv uas yog Choj hais tias, Ua li cas ho tsis pom Paj Npleg tuaj? Thaum no Choj thiaj li hais rau Qab Zib nkawd hais tias, Paj Npleg tsis xis neej es Paj Npleg nyob rau pem tsev lawm xwb. Thaum no ces thiaj li txawm ua rau Qab Zib thiab Nkauj Kiab nkawd tsis nco qab txhawj dab tsi. Ces nyob rau hnub ntawd lawv kuj txawm muab cov nqaij no coj los mus ua noj tag. Tab sis ua cas Qab Zib thiab Nkauj Kiab nkawd los mus noj cov nqaij no, mas nkawd hnov tau hais tias qab txawv txawv zoo yam li nkawd tsis tau noj dua ib zaug li. Thaum no ces txawm ua rau nkawd tsis xis ncauj, ces nkawd thiaj li tsis noj lawm. Ces ua ciav lub sij hawm ntawd ces ua cas txawm ua rau Qab Zib mob plab nthawv nthav. Qab Zib thiaj li txawm hais rau Nkauj Kiab hais tias kom Nkauj Kiab nyob ntawd tos, es cia Qab Zib mus tawm rooj tso, Qab Zib mam rov qab los no. Thaum no Qab Zib mus ces thiaj txawm mus ntsib ib tug me nyuam tub muaj thaj tsam li ntawm 10 xyoos, mas nws tab tom noj noj nqaij. Ces yog li ntawd Qab Zib thiaj li txawm nug tus me nyuam tub ntawm no hais tias ua li cas Qab Zib ntsia nws noj yuav ntxim qab ua luaj. Ces tus me nyuam tub ntawd thiaj li txawm hais rau Qab Zib hais tias, Ua cas thiaj li tsis qab, twb yog nqaij tib neeg diam es ua cas thiaj tsis qab? Thaum ntawd mas ua rau Qab Zib mas poob siab tag. Qab Zib thiaj li txawm nug ntxiv hais tias kom nws txhob dag Qab Zib. Ces yog li ntawd tus me nyuam tub no thiaj li txawm hais rau Qab Zib hais tias lawv twb muab Paj Nplej uas yog niam tij Choj tua noj lawm, es cov nqaij ntawd ces txawm yog niam tij Choj cov ntag. Thaum Qab Zib hnov dheev tus me nyuam tub hais li no, mas ua rau Qab Zib ntshai tshaj plaws. Yog li ntawd Qab Zib thiaj li maj nrawm nroos rov qab los mus rau tom Nkauj Kiab. Ces Qab Zib thiaj los mus piav tag nrho ib puas tsav yam uas yog tus me nyuam tub ntawd hais rau Nkauj Kiab tag, los Nkauj Kiab yeej tsis ntseeg Qab Zib. Nkauj Kiab hais tias tej zaum me nyuam yaus lam hais xwb. Yog li ntawd txij li hnub uas lawv muab Paj Nplej coj los mus tua noj tag li no lawm, ces Qab Zib thiab Nkauj Kiab nkawd yeej txawm tsis pom Paj Nplej kiag li. Txawm hais tias Qab Zib thiab Nkauj Kiab nkawd yuav mus saib Paj Nplej los mus txog rau tom Paj Nplej lawv tsev ces Choj los yeej tsis kam qhib qhov rooj. Lawv tsuas hais rau Qab Zib thiab Nkauj Kiab nkawd hais tias Paj Nplej tsis xis neej, es yog li ntawd lawv cov Hmoob ntawd txoj kev cai mas lawv caiv tsis pub leej twg tuaj saib thaum uas muaj ib tug neeg tsis xis neej li ntawd. Ces txawm ua rau Qab Zib thiab Paj Nplej nkawd nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Muaj ib hnub Qab Zib thiaj li hais rau Paj Nplej hais tias, Paj Nplej, tej zaum nyob rau hauv lub zos no nws muaj tej yam ua rau peb paub tsis txog lawm, es kuv xav hais tias wb kav tsij maj nrawm nroos khiav rov qab mus tsev tam sim no. Yog hais tias wb tseem nyob ntev mus thiab kuv ntshai tsam lawv muaj teeb meem tshwm sim rau wb. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Kiab thiaj li txawm hais rau Qab Zib hais tias kom Qab Zib tsis txhob xav ntau, es tam sim no lawv cov txiv los twb hlub hlub lawv kawg nkaus li, es kom kav tsij nyob, tej zaum Qab Zib muab xav ntau dhau lawm xwb. Thaum no ces Nkauj Kiab txawm tsis kam nrog Qab Zib khiav, tab sis nyob li ntawm Qab Zib ces Qab Zib yeej muaj qhov ntshai rub rwg hais tias tsam yog lawv lub zos no muaj qee yam dab tsi uas yog zais lawv lawm. Ces muaj ib hnub Qab Zib thiaj li txiav txim siab khiav rov qab los mus rau pem tom Qab Zib lawv zos lawm. Thaum Qab Zib los lawm ces Qab Zib yeej tsis paub txog hais tias Paj Nplej thiab Nkauj Kiab nkawd ua lub neej li cas. Ces nyob li ntawm Nkauj Kiab ces vim yog hais tias Lwm hlub hlub Nkauj Kiab kawg nkaus, ces thiaj li txawm ua rau Nkauj Kiab tsis nco qab ntshai txog dab tsi li. Yog li ntawd ua cas nyob nyob ces muaj ib hnub Nkauj Kiab thiaj li txawm mus ntsib ib tug me nyuam ntxhais. Thaum no Nkauj Kiab thiaj li txawm nug hais tias, ua li ntawd nws puas pom Paj Npleb uas yog niam choj li? Thaum no tus me nyuam ntxhais ntawd thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, nyob li ntawm Paj Npleb ces lawv twb muab tua noj lawm, es ua li ntawd Nkauj Kiab tsis tau noj Paj Npleb cov nqaij los ua cas? Hnub ib lawv noj cov nqaij ntau ntau ntawd ces txawm yog niam choj los yog Paj Npleb cov nqaij ntag. Thaum Nkauj Kiab hnov dheev li no mas ua rau Nkauj Kiab ntshai kawg nkaus. Nkauj Kiab thiaj li txawm tuaj mus nrhiav qab zib, tab sis thaum no ces qab zib twb khiav lawm. Ua rau cov Hmoob noj neeg nyob rau hauv lub zos no ces lawv twb paub hais tias qab zib khiav lawm, ces tshuav Paj Npleb ib leeg lawm xwb. Lawv thiaj li txawm tau rau tswv yim rau Paj Npleb tus txiv uas yog Lwm hais tias, kom Lwm kav tsij hlub hlub Nkauj Kiab, es cia kom tos txog noj peb caug tso lawv mam muab Nkauj Kiab coj los mus tua noj peb caug. Ces thaum no Lwm kuj txawm ua zoo zoo rau Nkauj Kiab kawg nkaus. Txawm hais tias Nkauj Kiab yuav nyuaj siab los Lwm ces yeej ua civ tov civ yam ntxias Nkauj Kiab li. Ces txawm rho qhov ntawd los mus ze zuj zus rau lawv lub paj tshiab peb caug. Ces yog li ntawd nyob rau hmo ntawd ces lawv txawm tuaj mus sib tham. Thaum no mas lawv yeej sib tham hais tias lawv yuav muab Nkauj Kiab coj los mus tua noj peb caug no. Ces ua cas hmo ntawd ces Lwm lawv tab tom tuaj mus sib sab laj rau ntawm ib lub tsev. Thaum no ces Nkauj Kiab txawm soj Lwm qab tuaj mus. Nkauj Kiab thiaj li txawm tuaj mus hnov lawv tham hais tias nyob rau tag kis lawm xwb ces yuav muab Nkauj Kiab coj los mus tua rau lawv noj peb caug, coj los mus txi dab peb caug. Thaum Nkauj Kiab hnov dheev li no mas ua rau Nkauj Kiab ntshai kawg nkaus li. Ces thaum Nkauj Kiab hnov dheev li no ces thiaj ua rau Nkauj Kiab ntshai kawg nkaus. Nkauj Kiab thiaj li txawm khiav tuaj mus rau hauv hav zoov lawm. Tab sis vim yog hais tias nyob rau yav hmo ntuj, ces Nkauj Kiab yeej xuas tsis tau txoj ncauj ke uas yog yuav khiav tuaj mus rau tom Nkauj Kiab lawv zos li lawm. Thaum no ces Nkauj Kiab txawm khiav tuaj mus rau hauv hav zoov, ces tib pliag ntawd xwb Lwm kuj los txog tsev. Thaum no Lwm los txog tsev ua cas tsis pom Nkauj Kiab lawm, ces Lwm thiaj li poob siab hais tias tsam yog Nkauj Kiab khiav lawm. Thaum no Lwm thiaj txawm mus qhia rau lawv sawv daws hais tias ntshe yog Nkauj Kiab paub txog qhov lawv yuav muab Nkauj Kiab tua, yog li ntawd ntshe Nkauj Kiab khiav lawm. Ces thaum no cov Hmoob noj neeg no lawv thiaj li txhib neeg tuaj mus nrhiav Nkauj Kiab rau qhov txhia qhov chaw. Thaum no Nkauj Kiab nyuam qhuav khiav tuaj mus ib pliag ntev loo xwb, ua cas txawm sim hnov cov neeg mas hu Nkauj Kiab zom zaws thiab taws tsau zom zaws hu Nkauj Kiab ntshoo nrooj rau qhov txhia qhov chaw. Lub sij hawm ntawd Nkauj Kiab ces ntshai kawg nkaus, ib ce hwm tag los ib ce hwm tuaj. Yog li no nyob rau lub sij hawm hmo ntawd ces Nkauj Kiab txawm khiav khiav ib hmos, tab sis vim yog hais tias txoj kev tsaus ntuj thiab Nkauj Kiab los kuj tsis pom qab ke uas yog yuav khiav tuaj mus rau tom Nkauj Kiab niam lawv lawm. Thaum no ces Nkauj Kiab txawm khiav khiav ib hmos kaj ntug, ua cas txoj hmoo tsis muaj ces txawm ua rau cov Hmoob noj neeg no tuaj pom Nkauj Kiab. Thaum lawv pom Nkauj Kiab lawm ces lawv thiaj li txawm muab Nkauj Kiab cab, muab Nkauj Kiab rub rov qab los mus rau hauv lub zos Hmoob noj neeg no. Yog li ntawd ces lawv thiaj txawm muab Nkauj Kiab coj los mus tua, muab Nkauj Kiab cov nqaij coj los mus txi dab peb caug lawm. Thaum no ces Nkauj Kiab thiab Paj Nplej nkawd ces txoj hmoo tsis muaj, nkawd kuj tau los mus tuag nyob rau hauv lub zos Hmoob noj neeg no. Nyob li ntawm Qab Zib ces tom qab Qab Zib rov qab mus txog rau ntawm Qab Zib lawv lub zos, Qab Zib thiaj mus piav tag nrho ib puas tsav yam rau Qab Zib niam thiab Qab Zib txiv thiab cov neeg nruab zej nruab zog no hais tias, nyob li ntawm lawv peb viv ncaus los ua neej nyob rau hauv lub zos Hmoob ntawd ces tsis muaj txoj hmoo, lawv los ua neej nyob rau lub zos Hmoob noj neeg. Es nyob li ntawm Qab Zib ces Qab Zib los tau lawm, tab sis nyob li ntawm Paj Nplej ces lawv yeej muab tua noj lawm, ho tshuav Nkauj Kiab tsis paub hais tias tom qab no es Nkauj Kiab ua lub neej zoo li cas lawm, xyov Nkauj Kiab ciaj los Nkauj Kiab tuag lawm. Thaum Qab Zib los mus piav li no tag rau lawv lub zej lub zos no, ces lawv mam li paub hais tias yav tag dhau los lawv tej me tub me nyuam uas yog tawm mus rau sab nraud es cia li tsis pom los tsev lawm, mas yuav tsum yog cov Hmoob noj neeg no lawv tuaj muab ntes coj mus tua noj tag lawm xwb. Yog li no thiaj li txawm ua rau tus tswv zos nyob rau hauv lub zos no, nws muaj txoj kev chim siab kawg nkaus, vim hais tias nyob rau ob xyoos tag nws kuj muaj ib tug tub uas ploj mus ntsiag to. Yog li ntawd ces nws thiaj li txawm tau txib cov tub rog nyob rau hauv lub zos no mus muab lub zos Hmoob noj neeg no puav, thiab muab cov Hmoob noj neeg no tua pov tseg tag lawm, tsis hais tus me nyuam yaus tus loj tus laus los lawv yeej muab tua pov tseg tag nrho. Ces txij li thaum ntawd los thiaj li txawm tsis muaj lub zos Hmoob noj neeg no ntxiv lawm. Es nyob li zaj dab neeg ntawm no ces kuj yog muab tham coj los xaus li no. Es zoo siab tag ua tsaug ntau rau nej cov koom kuv thaum pib los txog thaum xaus. Yog hais tias nej ho nyiam kuv cov dab neeg thiab thov nej pab nias like nias share rau kuv, es kuv tseem yuav los ua ntau ntau rau nej saib rau yav tom ntej. Thiab thaum kawg no yog hais tias koj yog ib tug niam ib tug txiv twg uas koj muaj tus kab mob kab phob xws li hais tias noj tsau los mob ib zaug, tshaib plab los mob ib zaug, txhob ua siab deb, tam sim no kuv Paj Ntoo muaj ib tug tshuaj yuav los kho koj tus mob kom zoo tus qab nrho. Tuaj yeem hu tau rau kuv tus xov tooj uas yog kuv muab tso rau hauv qab no, ua tsaug ntau.